Dzień dobry. Witam wszystkich widzów. Nazywam się Aleksander Charecki. Cały czas prowadzę audycję na temat zdrowia. Dzisiaj też będziemy rozmawiali na temat czyjego zdrowia, jakiego zdrowia, dobrego zdrowia, czy nie wiem. Tyle dają różnych porad i na różne tematy, даже на polepszenie wzroku, a moje ulubione szkalency nadal chodzą w okularach. No jak to może być? No, cały czas mówisz, a oni takie leniwe, takie niegrzeczne. Ja już nie wiem. Tak i dzisiaj. Będziemy rozmawiali. To będzie takie pogadanie. Pogadali i poszli dalej. Ale bardzo poważny temat. Problem z szóstką bardzo poważny temat, bo wcześniej na przykład cukrzycy było mniej 1% na świecie. Na dzień dzisiejszy w niektórych krajach już więcej jak 10. To w 10-20 razy wzrosła za ostatnich, można powiedzieć, 20-50 lat ilość chorych na to, że szóstka nie pracuje. To nie tylko związane z tym, że brak insulina. W pierwszej kolejności to brak enzymów, stany zapalne trzustki. I tu trzeba zrozumieć o tym, że jest wiele metod, żeby to wszystko naprawić. Kilka lat temu ja był w Indiach na Goa i tam spotkał grupę Rosjanek, z którymi tak rozpoczął na temat zdrowia. Wszystkie byli zadowoleni, a teraz mówię, давайте porozmawiamy na temat cukrzycy i problem z szóstką. I stał mówić o tym, że cukier potrzebny organizmu. Wiecie co? Jeżeli w tym na tej plaży zamiast piaska byli kamienie, to mnie bоб забили. Реально. Na tyle byli ludzie zli na mnie, że ja tylko ruszył temat cukru. Cukier to nie cukrzyca. Otwórzcie encyklopedię i zobaczcie, co powoduje normalną pracę cukrzycy. Glukoza, cukier. Nie problema z cukrem powoduje проблему з cukrzycą. Ті kobiety powiedzieli o tym, że co ty gadasz o cukrzycy, ty nie pamiętasz, u nas w rodzinie poumierali ludzie z cukrzycą. Ja mało mówił o tym, ale mój ojciec też miał cukrzycę drugiego stopnia i faktycznie zmarł z tego powodu, że ja jemu 77 lat z cukrzycą usunął ten problem. Jego już nie było nogi, to była taka już zaawansowana cukrzyca, ale ja był w Chinach. Tam пошколився chińskiemu masażu punktowemu. Zrobił ją może z 5 masaży, tylko energetycznych i punktowych. I cukrzycy nie stało. I on zmarł z tego powodu, że przydałkowali jemu insuliny, bo nie jeden lekarz nie mógł zrozumieć, jak może być w takim wieku, z takimi problemami tyle lat, że znikł cukier w krwi. Jeden dzień przydałkowali, drugi dzień przydałkowali, trzeci dzień przydałkowali. Pytają u lekarza, po co wy dajecie insulin? Bo dawali i będziemy dawali. Tak trzeba i już.
No jeżeli w krwi nie ma faktycznie cukru, to po co dawać? Вылечить человека от ciężkich даже dolegliwości, niezależnie od wieku, można spokojnie. Można даже вот так zrobić i człowiek będzie zdrowy. Ale w większości sytuacji trzeba dużo wysiłku, żeby naprawić stan zdrowia. Dlaczego ja 2 dni temu rozmawiał na temat bakterii? Bo bakтерії в організмі чоловіка грають несамовито дуже роль. Я мовлю вже бактерії по ілості, тилі і камурах в організмі. І ви цілий час якби теоретично дбаєте о собі, без поняття, що ви робите для того, щоб ваші камурки жили. І не więcej як 1% ludzi na całym świecie troszeczkę tylko mają pojęcie, co zrobić, żeby dbać o swoich bakteriach. A bez bakterii normalnych nie może człowiek funkcjonować. A jeżeli ich nie ma, to święte miejsce być nie może. Ich miejsce zajmują inne bakterie. Niedobre, bardzo złe, które mogą zniszczyć organizm. Także armia dobrych bakterii daje dobry efekt. A armia złych to źle. I w naszym organizmie cały czas idzie wojna. Kto zajmie miejsce w tym pokarmie, który my dajemy bakteriom, czy to dobre będą żyli u nas, czy złe. I teraz możecie wyobrazić, że armia 2 kilo bakterii mogą przetworzyć wszystki cukier, który wy tylko użyli, w kilka minut. I jego nie będzie w organizmie. Jeżeli te bakterie dobre, zdrowe, funkcjonują i wy ich nie trujecie. Do mnie przyjeżdżało dużo ludzi z cukrzycy drugiego stopnia. I my niektórym robili tak, kto przyjeżdżał nie na spacer, a na uzdrowienie, na tydzień, nie na tydzień, a na miesiąc i więcej, no to cukrzyca ustępowała. U niektórych na cały czas, a u niektórych na miesiąc, na 2. Dlaczego? W pierwszej kolejności w Sywadzicach my dawali cały czas probiotyki, które człowiek używał i był zdrowy. Przyjechał do domu, zamiast probiotyków konserwanty, papierosy, alkohol i różne bzdury. I człowiek даже nie patrzy na to, jaki cukier, żyje i stan jego pogarszający. W akademii z dnia na dzień polepszał się stan, w domu pogarszał się. Niektórzy używali porady, to wszystko było dobrze, a niektórzy wszystko robili na odwrót. Ja czasami, kiedy daję porady, co trzeba zrobić,
Przez kilka dni mnie цікаво запитати: "Що ти робиш?" І срок порад wiele razy ja daję mówię, co trzeba zrobić i co koniecznie nie trzeba. Kiedy ja pytaję, człowiek robi to, co ja mu mówię, że nie trzeba. To więcej trafiło do głowy to, co mówisz nie wolno, a słowa nie i on nie rozumie. Organizm tak stworzony, że słowa nie człowiek nie rozumie. I on robi to. Z tego powodu ja rzadko komu daję jakiekolwiek porady, bo w większości sytuacji człowiek zrobi wszystko na odwrót. Tak i z szóstką. Wiele rzeczy trzeba zrobić, a człowiek tego nie będzie robił. Ja mówię z praktyki. Jeżeli jeszcze przyjeżdżali ludzie z cukrzycy drugiego stopnia, to my ich uzdrawiali, ale do mnie jeszcze wiele przyjeżdżało dzieci, które mieli cukrzycę pierwszego stopnia. I możecie wyobrazić, ni jedna matka nie dała swojego dziecka uzdrawiać od cukrzycy, a tylko od problem innego rodzaju z innymi organami, bo nie tylko przy cukrzycy problem z szóstką, problem z wieloma organami. My uzdrawiali wszystko, окромя cukrzycy. Ni jedna matka nie dała uzdrawiać od cukrzycy. Możecie wyobrazić. Ja wiem, co trzeba zrobić bardzo skutecznie, ale tam trzeba zmienić tryb życia. I w tym samym używać też słodyczy, żeby dbać o swoich bakteriach. Niestety никто nie zgodził się na to. Ciężko wyobrazić ludzi, którzy nie chcieli даже coś zrobić na korzyść swojemu zdrowiu. Szóstka nie tylko produkuje insulin, potrzebny dla tego, żeby glukoza trafiała do komórek i dawała energię. Ale jeszcze enzymy, które uczestniczyć w przetwarzaniu naszego żywienia, rozkładają jego na inne składniki i bez tych enzymów człowiek nie może funkcjonować. I dla mnie na dzień dzisiejszy niezrozumiałe, dlaczego ludziom, którzy mają cukrzycę, podaють інсулін, але nic nie mówić o tym, żeby oni zastępowali czymś swoje enzymy, które obowiązkowo powinny być i bez tego funkcjonować organizm człowieka nie będzie. Najlepszymi enzymami, które ja liczę, ja już mówił na ten temat, to jest Festal rosyjski. W Europie sprzedaють Kreon. Ni jeden człowiek, który używał Kreon, mnie nie powiedział, że to on chociażby coś dał dla organizmu. Chociażby coś. I dawki tam od 5 do 10 tabletek trzeba używać dziennie. A w niektórych sytuacjach i więcej. A efekt zerowy. A od Festal i on nie tylko zastępuje enzymy, a uruchamiaje pracę trzustki. To niesamowita rzecz. Była rozpracowana wcześniej i na dzień dzisiejszy nie ma równych na świecie. Ja w swoim życiu używał wiele razy i kiedy coś zahamowało
z organizmem, z trawieniem. Faktycznie czasami jedną-dwie tabletki i już zapomniał, można даже powiedzieć, na pół roku. Możecie wyobrazić, jaka siła w tych tabletkach. А тыя, хто маюць праблемы з чусткай, я лічу, што то можа быць на цэлы час трэба ўжываць. Роля забегаў, których мы рабімы, ачышчання вантробы, ачышчання еліт, ужывання прабіотыкаў. Я лічу, то есть засадай для ўздаравення чусткі. Есть у нас Януш з Канады. Цэлы час ён ужываў ад ўшысткага, меў дужыя праблемы са здароўем, teraz яшчэ ма, але мniej. І myślę, że ён альбо coś powiedzieć na ten temat, albo dać mi jakiekolwiek pytanie. Proszę, Janusz. Witam wszystkich. Ja przeszedłem dość długą drogę do zrozumienia, jak się utrzymywać przy lepszym zdrowiu, albo jak odzyskiwać zdrowie. I w czasie moich tych rozeznań doszedłem do wniosku właśnie, że nie ma czegoś takiego jak problem z jednym organem w organizmie. Jeden organ, jeżeli on niedobrze funkcjonuje, to jest symptom, że po prostu całe ciało nie funkcjonuje dobrze. Wszystkie organy, wszystkie systemy w organizmie muszą pracować razem. One muszą być w doskonałej równowadze. I teraz powiedzmy, że jeden organ troszkę odpada. No to dajemy komuś na przykład jakiś lek. I ten lek powoduje, że ten organ będzie zupełnie uzależniony już i że ta nierównowaga w organizmie się jeszcze bardziej rozreguluje. Także moje zdanie jest, że trzeba po prostu dbać o cały organizm. I organizm zajmie się i wyleczy ten organ, który jest symptomem. Tak samo na przykład z niektórymi technikami. Na YouTube ostatnio pojawiają się na przykład tezy, że to jest DMSO na przykład, to jest doskonała sprawa, to wyleczy człowieka z wszystkiego. Albo ten metylowy błękit. Nie ma czegoś takiego, nie ma jednej substancji, która człowieka wyleczy. Taka możliwość nie istnieje. Natomiast jedna substancja, która jest bardzo mocna, może zachwiać w ogóle równowagę w organizmie i może człowieka zabić nawet. Także trzeba na to bardzo uważać i dlatego ja uważam, że to, co Aleksander proponuje, zajęcie się całością organizmu, wzmocnienie organizmu, przede wszystkim zmobilizowanie wszystkich narządów do właściwej pracy i pracy wspólnej, to człowieka wyleczy. Jakiekolwiek substancje, jakiekolwiek leki, jakiekolwiek tam jednostkowe tylko podejścia nie działają. Ja mam pełno różnego rodzaju sprzętu. Ja wydałem chyba z 15 000 na różnego rodzaju sprzęt, dolarów. I mogę powiedzieć, że żaden z tych urządzeń nie wyleczy człowieka zupełnie. One mogą pomóc trochę, na przykład powiedzmy fotel do masażu. No przydaje się, bo on masuje, ale to nie jest tak, że człowiek będzie polegał na tym fotelu, a on kosztował $6000. To nie jest tak, że ten fotel człowieka wyleczy. No, jest dobry, bo pomasuje człowieka. Potem mam na przykład Spuki, to jest urządzenie, które wytwarza elektromagnetyczne fale, które mogą na przykład zabijać pewne bakterie. I czasami są skuteczne, a czasami to urządzenie nie jest skuteczne. Także jest wiele różnych rzeczy, które można robić, ale generalne podejście, które bym zalecał, to jest właśnie podejść organicznie do tego wszystkiego, zmobilizować organizm, przede wszystkim właśnie jak Aleksander mówi, wątrobę wyczyścić, a reszta się naprawi sama. Jak jest z rakiem na przykład,
całe badania na świecie na temat raka skupiają się na tym, jak zabić komórki rakowe. A co by było, jakby na przykład się skupili na tym, jak zrobić, żeby te komórki nie rozwijały się w organizmie? Tego to już nie ma, o tym nie ma mowy. I to jest właśnie ta miskoncepcja, która funkcjonuje. Ale jak człowiek podejdzie właśnie tak, jak Aleksander proponuje, że po prostu całościowo zmobilizować organizm, odmłodzić organizm, to jest następna sprawa, że z wiekiem wiele różnych rzeczy się psuje w organizmie. To jest normalna sprawa. I teraz albo można te wszystkie niedomagania leczyć indywidualnie, albo można założyć, a może by lepiej było odmłodzić organizm jako całość. I wtedy organizm będzie się zachowywał jako młodsze ciało i jako młodszy organizm będzie po prostu sobie radził z tymi chorobami. Bo jak się tak ogląda, no to jest tyle rzeczy, które mogą się dziać źle w organizmie, że mogą ręce opaść. Ale jeżeli człowiek zajmie się podparciem organizmu, odmłodzeniem organizmu, zmobilizowaniem, wtedy będzie zdrowy. Tak myślę. No to chciał powiedzieć, że bardzo dziękuję pana Janusza z Kanady. Bardzo fajnie cały czas uzupełniasz nasze audycje i chciałbym powiedzieć, że naprawdę nie ma szансów na uzdrowienie, jeżeli wy coś uzdrawiacie osobno. Czasami można tak coś zrobić i szybko coś zmienиться. Ale w tej sytuacji, kiedy nie ma dużych zmian, te zmiany powinny być, jeżeli one jest duże, to bardzo dużo czasu trzeba dbać o sobie i poprawiać to wszystko. Każda komórka, która zmieniła swoje DNA i zmieniła swoje przeznaczenie, można liczyć komórką rakową, bo ona jest nie w tym miejscu, nie wykonuje te same funkcje i to jest problem. Także wszystkie problemy ze zdrowiem liczą czasami niektórymi, że to jest nowotwory. I niektóre mają na to rację. Z drugiej strony, można wszystko liczyć nowotworami i leczyć jako nowotwory, a można liczyć jako problem chwilowy ze zdrowiem i też usuwać inaczej. Na przykład w Chinach jeszcze dobrych 20 lat, nie więcej, nowotworów faktycznie nie istniało. Przyszła nowocześniejsza medycyna i powiedzieli, że zapalenie płuc mają zmiany w płucach i zdjęcia pokazują, to może być nowotworem. A wcześniej w Chinach liczyli zapalenie płuc jako zapalenie płuc, a teraz liczą, że to jest możliwe nowotwór. Kiedy człowiek przychodzi z zapaleniem płuc człowieka pilno uzdrawiają, a z rakiem płuc його miesiącami badają, поки він або вижиє, або здохне. Różnica duża. Вы можете wyobrazić? I tak na wszystkim. Jeżeli my uzdrawiamy jeden organ i nie wiemy, jakie przyczyny, no to jest z tym kłopot. Ja liczę, że trzeba uzdrawiać cały organizm. I Janusz przyszedł do tego też po naszych rozmowach, po naszych spotkaniach na Dominikanie, i on przyszedł do decyzji, że tylko kompleksowe działanie może zmienić bardzo mocno organizm człowieka. Ja teraz będę zbierał no, prawie tam za 1,5 miesiąca konferencję na temat tych, kto chce może być kiedyś przyjechać do Rosji i mieszkać możliwe. Także jeżeli kto chętny, to może tam jest informacja na YouTubie i na Facebooku, tam wiele gdzie, albo zwrócić się do mnie, kto chce uczestniczyć, to można online i tak samo może przyjechać ktoś.
Нема з тим dużych problem teraz. Mówię, że tam duża wojna idzie. To wojna wojnej, a życie idzie dalej. I w związku z tym chciałbym wam powiedzieć, że jest w każdym kraju coś innego. Na przykład w Sywadzicach to jest jedne plusy, tam gdzie ja jest teraz w Rosji to inne plusy i tam gdzie wy mieszkacie też jest swoje plusy i tak samo wszędzie jest minusy. I także czasami trzeba zmiana swojego życia, zmiana kardynalna albo chwilowa i to daje dużo sukcesu czasami. Хто ще chce jakiekolwiek pytanie, czy coś tam? Proszę. No jeszcze wróćmy do tej trzustki jeszcze. Może pan profesor powie, które zioła stosować, które są najlepsze na trzustkę. Видите, на trzustку я влечил, że niewiele te zioła i potrzebne. A co lepiej? Рух. Dużo ruchu. Znowu otwierajcie encyklopedię. Ale kiedyś pan profesor mówił, że Oman jest bardzo dobry na trzustkę. Bardzo dobrze. Ale Oman nie zastąpić to, co napisano w encyklopedii, co powinno być dla tego, żeby szóstka pracowała. Глюкоза. Teraz wszystkie ludzie na tyle zastraszone i nie używają ni cukru, ni słodyczy, niczego. Trzeba karmić swoją armię bakterii, ten, kto ich ma. A czym wy ich karmicie? Pomidorkami, ogórkami? Ja myślę, że bakteriom nie podobaється to. Bakteriям і szóstki. Szóstka powinna stymulować, ona pracować powinna. Ona powinna wyprodukować insulin zgodnie z tym, ile jest cukru. Jak wy nie dali cukru, ona nie pracuje. Зрозумійте to. Nie zioła, a słodycze. Nie trzeba jeść wiadrami, a trzeba wszystko mieć w miarę. Во wszystkim. Mówię i tak zwracajcie do pytania. Co trzeba, a ja wam o tym mówię. Dobrze, bardzo dziękuję wszystkim za uczestnictwo. Temat, ja liczę, że dzisiaj był zrozumiały i trzeba wam przemyśleć jego.